My name na Chukwudi. E get this girl wey me and him dey chat for 2go for the past 6 months now. What? Him name na Ireti and she dey stay Ogbomosho. Hey! We dey do video call, but na only him face she dey show me. This man! I come finally invite Ireti come Lagos. Think about your life. As I go park go carry her. E shock you. Our mumu no too much. Run o. As I begin dey run, na I come pity this girl because this girl get good character. But me, I no dey like people wey get weight o. I no dey like fat people. But some people dey, na their spec be that one yo. But me, na slim girls I dey like. I come carry her go my house. I come give her Cindy weight loss because their product dey work well well. E go help you burn excess fat. E go give you flat tummy and e go give you figure eight. I come carry her go visitors room because me and him no fit stay the same bed o. Where I wan start from, kpanu? Chai! As she take the Cindy weight loss come sleep, wake up for morning. Wetin I come see na sweet figure eight baby. Cindy weight loss dey work like magic. Ogene. Oh my God. Now make I go have fun with my Ireti. You be mumu. I can see you don't know your class anymore. Now you get out of this place, you stink with poverty. See person wey, Chineke. E shock you. That's why e no good to dey help person for this life o. Eh? See wetin Cindy weight loss don cause now, no? No problem.